Thank you for watching. Don't forget to subscribe and ring the bell. See you next time. Bye bye. ขอบคุณที่รับชมนะคะอย่าลืม Subscribe นะคะขอบคุณค่ะ